أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك. حسبي الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Syukur bandum pujoe tapuwoe keupada Po teu Allah. Seunantiasa Allah meutanyoe bri taufik, hidayah, serta inayah. Malam nyang mulia nyoe, deungon izin Allah, geutanyoe dapat talangkah keunoe untuk sama-sama taikuti taklim. Mudah-mudahan meutamah keubeurkahan ilmu dan meutamah ilmu. Seulaweuet serta saleuem keupada keukasih Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem keupada keuluwarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama nyang muktabar. Nyang mulia keupada Abi selaku pucuk pimpinan dayah nyang geutanyoe muliakan, nyang mulia keu bandum dewan-dewan guru nyang sudi kira jih mantong neutem bantu roda peundidikan di dalam dayah nyoe. Nyang mulia keu bandum para peulajar nyang inong nyang agam, nyang mantong istiqamah dalam meununtut ilmu agama. Nyang kamoe muliakan keu bandum tokoh masyarakat, teungku geuchik, teungku imum, teungku tuha peuet, tuha lapan, anggota beliau, ketua pemuda bandum muda dan mudi, ketua panitia, dan nyang mulia keupada imam masjid, teungku mukim, nyang mulia keu bandum muspika dari berbagai kalangan, dan nyang kamoe muliakan keu bandum ureuëng syik-ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang-abang, teungku-teungku, adik-adik, hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulôn tuan malam nyoe ka troh lôn hadiri keunoe u gampông, Meunasah Masjid Simpang Mamplam untuk neuyue bi bacut tausiah mau'izah. Mudah-mudahan bermanfaat bagi pribadi ulôn tuan dan keu bandum geutanyoe nyang ka hadir nibak teumpat nyang mulia nyoe, dan keu bandum ureuëng-ureuëng nyang na tem ikot pengajian. Dan pun di saat Nabi Muhammad neuduek dalam masjid deungon para sahabat, tiba-tiba na ureuëng lalu. Teugeujak bak jalan, na Nabi lam masjid deungon para sahabat. Jadi, ureuëng nyang jak bak jalan nyan neutamong lam masjid neuduek sajan Nabi. Berselang watée siat, lewat sidroe teuk. Geu-eu Nabi lam masjid deungon sahabat, gobnyan geutamong cit, tapi hana geuduek u dalam, geuduek bak trah masjid. Jadi, Nabi teutap geulanjut seumeubeuet, lanjut bi tausiah, naseuhat keupada sahabat. Nyang keudua, geuduek bak trah masjid. Berselang watée lewat sidroe teuk. Geu-eu Nabi lam masjid deungon para sahabat, lagée nyang geujak aju hana geupiôh. Jadi selesai nyan mandum sahabat neutanyong, kheun Nabi, "Wahai para sahabat, tahukah engkau tiga hamba Allah yang ini?" Yang pertama, watée geukalon tanyoe dalam masjid nyang sidroe geutamong geuduek. Nyan menandakan ureuëng nyan pingin dekat dengan Allah, maka Allah dekat dengan dia. Yang kedua, geutamong tapi geuduek bak trah masjid. Nyan ureuëng nyan agak malée dengan Allah, maka Allah juga malée keu gobnyan. Yang ketiga, hana geupiôh geujak aju. Berarti yang ketiga, gobnyan jauh dengan Allah, maka Allah juga akan menjauh darinya. Maka dari sinan keuh, di mana na letak tempat kebaikan, taikuti kebaikan nyan. Taingat lagée kheun Luqmanul Hakim. Kheun Luqmanul Hakim, "Ya bunayya, wahai anakku sayang, apabila na majelis ilmu neuk, ikot lé gata. Apabila na majelis ilmu neuk, ikot lé gata. Meunyoe gata alim, gata meutamah beureukat ilmu. Meunyoe gata jahil, gata meutamah ilmu." Jadi, meunyoe na majelis ilmu, ikot aju, ikot. Meunyoe tanyoe dasar ka malem, meutamah beureukat ileumé. Meunyoe tanyoe memang gohlom muphom, meutamah ileumé. Dua sagai. Geutanyoe watée na majelis ilmu, kureueng seunang, kureueng bahagia. Pakon? Karena bak tarasa, alah ilôn nyan ka jeuet lôn. Alah nyan ata ka muphom lôn nyan. Padahai Imam Syafi'i nyang seumeubeuet, Imam Maliki nyang ikot beuet. Padahai Imam Syafi'i keu Imam Maliki gurée nyan. Tapi neuikot cit. Neuikot cit. Sidum nan ilmu nyoe tinggi deurajat. Maka kheun Nabi, "Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, wala takun rabi'an fatahlik." Beujeuet gata keu ureuëng seumeubeuet, hanjeuet lé lôn. Au muta'alliman, jak dari rumoh mé Quran, mé kitab baca, hanjeuet lé lôn. Au mustami'an, minimal beudeungoe beuet ka jeuet. Wala takun rabi'an fatahlik, bék jeuet keu ureuëng keupeuet. Seumeubeuet han tem, jak beuet han tem, deungoe beuet han tem, ceulaka kah, kheun Nabi. Cuma meunyoe Nabi seubut ceulaka, soe tacari uroe kiamat lom. Ka jeuet tanyoe di donya kan ka tamita-mita paki ngon Nabi. Nabi geuyue jak beuet han tatem. Nabi geuyue arahkan untuk pendidikan han tatem. Padahai, meunyoe taingat keu pahala jak beuet. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, geubi pahala lé Allah lagée taseumayang sunat 1000 rakaat. Padahai tajak dari rumoh taduek tok, taduek teubalée. Sekalipun teungeut, sekalipun teungeut, sah cit. Pahala lagée taintat, lagée taseumayang sunat 1000 rakaat. Sang meunyoe 1000 rakaat taseumayang sunat, sang musala beukah bak ulée. Brat, sang. Bék ilée tapeugah 1000 rakaat, seumayang tarawih mantong 20 rakaat. Na nyang ka teungku imum ka geutakeubi mantong nyue-nyue likot. Hai, sang 1000 hai, sang. Brat, nyoe 1000 rakaat sang brat. Tapi ngon tadeungoe beuet lagée taseumayang sunat 1000 rakaat. Nyan tadeungoe tok. Nyang keudua, soe nyang tem jak deungoe beuet, geubi pahala lagée takunjong 1000 droe ureuëng sakét. Aci jak kunjong ureuëng sakét 1000 droe. Bék lé tanyoe, ci tanyong bak dokto, singoh jak rumoh sakét meurumpok dokto. Dokto, droeneuh siuroe padum droe na neuteumé kunjong ureuëng sakét? Ci tanyong bak dokto. Paléng-paléng geujaweueb lé dokto, sang meunyoe dari beungoh sampoe seupôt, meunyoe rumpok ulôn kalon sang daerah 50 droe. Tapi meunyoe 1000 droe, nyan payah tajak dari perbatasan Kuala Simpang sampoe Subulussalam. Nyan takunjong teuk brat, rumoh sakét tacunggok. Tapi han ék cit. Hai. Takheun ék takunjong meu-60 droe, trok bak 60 sa ka sakét tanyoe. Hai, meunyoe bèk ilèe tapeugah tanyoe meudoktor mantong sang, hana 1000 droe, hana. Tapi tajak beuet, pahala lagèe takunjong 1000 droe ureueng sakét. Kedua, ketiga, soe nyang beundoh dari rumoh jak deungoe beuet, pahala lagèe taintat manyèt 1000 droe kuburan. Nyan pahala jak beuet. Lagèe taintat manyèt 1000 droe kuburan. Aci nyang intat manyèt 1000 droe kuburan nyan pih hai. Takheun ék taintat hana manyèt. Nyoe kon tameulakèe bu meuninggai meusaboh gampông, taintat-intat tanyoe mandum. Hai, tanci hai. Meunyoe lagèe geupeugah nyan sang agak rumit bacut nyan. Nyang peurtama lagèe seumbahyang sunat 1000 rakaat, nyang keudua lagèe takunjong 1000 droe ureueng sakét, nyang keulhèe lagèe taintat manyèt 1000 droe kuburan. Nyan pahala jak deungoe beuet. Kon wajéb jeuet, wajéb jak. Asai ka meuduek aju inan teubalèe ka jeuet, asai ka meuduek lam lasah ka jeuet. Nyan watèe geusurah i teungku tapike kon teuklik, weueh keudeh tapike. Ya. Tijôh ateueh kitab, tapike teuh ie mata, tapeurati ka ie babah. Tapike kon weueh kon, kon inoe teubiet ata inoe. Tapi hana peue-peue, hana peue-peue. Nyang ka kira ureueng nyan. Nyang geukira ureueng lam donya dua droe gai, aliman wa muta'alliman. Ureueng seumeubeuet ngon ureueng jak beuet, nyang laén hamajun hamajin, lalat bak punggong keubeue. Pakon teungku geutamselan lalat? Geutamselan lalat, aci neudrop lalat saboh umpang, neucok lalat saboh umpang, neuboh lam umpang, ci neumé u pasai. Neukheun bak awak meukam-meukam eungkôt, neubloe lalat, bang. Nyan pat lalat saboh umpang. Ikheun lé awak meukan, kuculok droe lam umpang saja lalat nyan. Saboh umpang tamé lalat hana yum. Meunan kheueh manusia nyang hana beuet hana yum bak Allah. Hana yum. Malah ureueng han tem jak beuet sah takheun manyèt meujak-meujak, tapi bèk takheun. Teukeuk doe blang ngon tanyoe teuh. Sah takheun nyang manyèt meujak-meujak, nyan hana kira ureueng. Dan kheun Imam Al-Ghazali, ureueng nyang han tem jak beuet ibadat la yasih aju, han sah aju. Han sah aju, meunyoe ureueng hana jak beuet, ibadat la yasih aju, han sah. Pakon? Karena pondasi ibadat rot beuet. Seumbahyang peureulèe beuet, puasa peureulèe beuet, haji peureulèe beuet, umrah peureulèe beuet, meuratéb peureulèe beuet. Meuratéb sineuk, sigohlom tameuratéb, fa'lam ilèe likot. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Peue makna fa'lam? Meurunoe ilèe barô meuratéb. Nyoe hana meuratéb-meuratéb, bajong keujeuet leupah le meuramah bak meuratéb. Meuka meukayôh-kayôh, yo puhom. Makanya bahaya meunyoe ureueng han tem jak beuet ibadat nyan bahaya dai. Ka jeuet minimal ma, ayah, nyoe ustazah dan ustaz-ustaz nyang ka beuet, tapi sigohlom neubeuet nyang lebar panjang belajarlah akhlak nyang utama ilèe. Watèe ka gèt sép peunoh akhlak, baru tatanom ileumèe nyang meudalam. Ladôm ileumèe sagai tinggi akhlak tan. Meunyoe carông, carông that Abu Jahal. Abu Jahal meunyoe udép ranking sa. Meunyoe tapeugah juara, juara umum. Abu Jahal, cukup carông Abu Jahal, tapi licik that Abu Jahal. Watèe Nabi seumeubeuet, taék beuet Abu Jahal. Meunyoe Abu Jahal jak u luwa kota, ikirém ureueng, iyue mé keureutah, iyue catat peue nyang Nabi peugah, iyue catat mandum. Nyan ban licik Abu Jahal. Tapi Abu Jahal ék beuet na tujuan. Tujuan jak lom-lom salah Nabi. Nabi pane na salah, maksum. Maka jih meunyoe na murit ék beuet tujuan jak lom salah gurèe, nyan keuh nyang cucoe Abu Jahal. Cit mita-mita ceulah, ceulah beusalah, ceulah beusalah. Nyang keu jeuet tanyoe inoe krisis akhlak tanyoe inoe. Meunyoe teungku ureueng Aceh, insya Allah mandum teungku. Teungku tanyoe mandum. Sabab ureueng Aceh kheun teungku, Meulayu kheun abang. Makanya akhlak, nyang keu jeuet teungku-teungku di dayah banyak belajar akhlak. Sopan santun nyang penting. Keupeue teuma tanyoe carông bak tabaca kitab akhlak teuh hana? Tidak ada guna juga. Karena adab di ateueh ilmu itu. Ka jeuet Nabi Muhammad lahé keunoe bumoe, "Innamal bu'istu liutammima makarimal akhlak." Nabi geubangkét keunoe bumoe untuk peugét akai ureuëng. Jadi akai lé, akai. Nabi uroe kiamat nyang geucari dua. Pertama, orang yang banyak bersalawat. Yang kedua, orang yang bagus akhlaknya. Meunyoe bicara malém, malém that Iblih. Beureutoh malém Iblih, tapi akhlak hana. Ka jeuet peureulée tadalami akhlak beumendalam. Lemah lembut, sopan santun, berbahasa nyang göt. Bersopan cara berjalan di depan ibu, di depan guru, di depan sesama, di depan orang tua, orang tua. Kiban akhlak nyan. Nyoe hana ban bacut, na iéleumé bacut gob-gob hana yum lé. Kalon gob ngon iku mata, entah gob lé peue. Nyang meurumpok lam keudè kupi. Jingok ada, hana jeulaih, hana jeulaih. Tabagai nyang gob jeulaih. Nyang meunyoe sabe-sabe teungku tameukalon-kalon muka hana jeulaih, nyan payah takheun la tastalih, hai talih model nyan. Akhlak, tadalami akhlak. Beugét akai. Ka jeuet maka jih akhlak. Innal insan surataini, bahwa sungguh insan itu dua. Bahwa sungguh manusia itu dua. Innal insan surataini, bahwa sungguh manusia itu dua bentuk. Khalqa wa khuluqa, ada bentuk luar, ada bentuk dalam. Tanyoe na bentuk luar, na bentuk dalam, dua macam. Dari dua bentuk bercabang empat. Yang pertama, na manusia yang lagak luar dalam. Dalam tari, luar juga tari. Soe teungku? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan nyang khalqa wa khuluqa. Ureuëng nyang lagak luar dalam Nabi Muhammad. Yang kedua, na manusia lagak dalam, kureueng lagak luar, fisik agak kureueng, tapi dalam paih gét. Soe nyan? Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah fisik beliau itam, tapi akhlak lagak that-that. Muazin Nabi lom. Malah Bilal bin Rabah pernah menangis watée geujak bak kubu Nabi. Bilal bin Rabah melinang air mata karena kerinduan kepada Nabi tidak bisa terbendung. Bilal bin Rabah. Yang ketiga, lagak luar hana lagak dalam. Luar ganteng, luar biasa ganteng. Tapi dalam jahat busuk, soe? Abu Lahab. Abu Lahab ganteng ureuëng. Dipanggil Abu Lahab karena ganteng. Abu Lahab. Tapi akai brok. Yang ketiga, yang keempat, luar dalam hana gét. Dalam hana jeulaih, luar hana beutôi. Abu Jahal. Digeuboh nan Abu Jahal karena jahil that akai. Pernah jitombak wanita tua, icok tombak, itombak ureuëng inong tuha bak keumaluan, meuninggai, maka diboh nan Abu Jahal karena jahil that akai. Maka jih tanyoe nyang peureulée taneuk beunah diri tanyoe akhlak. Akhlak. Akhlakul karimah, akhlak yang mulia. Nabi Muhammad, Allah sebut akhlak Nabi lam Al-Quran. Allah sebut akhlak Nabi lam Al-Quran. "Wa innaka la'ala khuluqil azim," bahwa sungguh engkau ya Muhammad mempunyai akhlak yang sangat agung. Maka jeuet, wahai ustaz dan ustazah, belajarlah dengan akhlak yang baik, yang bagus. Teungku, na cara peugét akai. Cara peugét akai tiga. Nyoe cara peugét akai. Yang pertama, gob meuputôh-putôh, tanyoe meusambong-sambong. Yang kedua, gob meukriet-kriet, tanyoe meubi-bi. Yang ketiga, gob han peumeu'ah, tanyoe peumeu'ah. Nyan ubat gét akai. Nyan meunyoe ka iduek sifeuet nyan bak tanyoe, nyan ka lagak that ureuëng nyan. Yang pertama, gob meuputôh-putôh, tanyoe meusambong-sambong. Yang kedua, gob meukriet-kriet, tanyoe meubi-bi. Yang keulhée, gob han peumeu'ah, tanyoe teutap tapeumeu'ah. Nyan lagak that-that. Memang minta maaf itu mudah, memaafkan tidak mudah. Minta maaf mudah, tapi memberi maaf tidak mudah. Sama lagée tanyoe beramal. Beramal mudah, memelihara amal itu tidak mudah. Beramal mudah tanyoe. Kerja amalan mudah, salat, puasa, zakat, haji, umrah bolak-balik. Tapi memelihara amal itu tidak mudah. Minta maaf mudah, memberi maaf tidak mudah. Maka jih sebaik-baik manusia memaafkan kesalahan ureuëng laén. Nyan lagak that. Nyang keuba peumeu'ah, Teungku, hai tem that, Teungku, sakét that. Dai kheun Teungku meutiet, Teungku, dai kheun. Ya, nyang meutiet nyan keu peumeu'ah, hai meutiet nyan. Sakét that, Teungku. Dikhauri, Teungku. Likot moh lôn, Teungku. Han jiundang lôn, Teungku. Sakét that, Teungku. Sakét that. Hai likot moh, Teungku, rumoh. Ikubah rumoh lôn saboh, Teungku. Iji meunoe tanyan. Watée khauri gob hana jiundang tanyoe, beuleu mungken. Mungken tuwoe. Mungken kadang bak geusangka ka lheueh geupeugah. Meunan laju beuleu mungken. Jadi gét até tanyoe keu ureuëng. Lagée kamoe agam jak Jumaat. Watée taduek lam masjid seuleusai saleuem, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Na ureuëng langsong geucok neungunci honda geuteubiet. Nyang tanyoe nyang duek sampéng gobnyan langsong meu'en até. Aku na jeuet keunong doa. Cit teubiet aju, hana yum sagai meuseujid ka teubiet that nyoe balik geupeugah Teungku mantong. Nyan na tanyoe até meu'en ju. Aci beuleu mungken ju bak duek. Mungken geuteubiet laju kadang mak geusakét. Mungken geuteubiet laju kadang gobnyan istri geusakét. Mungken geuteubiet laju kadang sinyak geusakét. Mungken geuteubiet laju kadang gobnyan pruet geuhana mangat. Nah, kadang bunoe watée geuduek tahiyat mantong ka bunoe ka geupeutheun. Meugeubaca tahiyat mantong hana gak roh lé lom. Hana gak roh lé bak geupeutheun. Hanja lheueh saleuem mubruh geuteubiet. Pakon meukarat that umon. Kadang mungken geuteubiet kana gobnyan ureuëng musafir, kadang moto ka ipreh i luwa. Maka tanyoe nyang tinggai lam masjid banyak mungken banyak gét akai. Nyoe kon, can jeuet keunong doa. Cit tatuoh tan. Nyang peureulée peugah, neupeugah keu lagée lôn, neupeugét droe. Jadi hina gob peugét droe, man cara peugét halôh licik. Maka jih tanyoe bék meunan meunilai gob. Kadang ureuëng hana jiundang tanyoe mungken tuwoe, mungken kadang kali peugah bak aneuëk, di aneuëk tuwoe peugah bak tanyoe. Meunan. Nyoe kon, kon Teungku, cit saja kubah lôn Teungku. Nyang beureukan Teungku, neukira aju, babah Teungku kira. Tabe-tabe Teungku, meunyoe pajoh mi ngon lôn Teungku, jép kupi ngon lôn Teungku, masa lôn hana jiundang. Nyan cit deungoe fitnah gob Teungku. Ka nyan ka panyang laju geujen ié u langét nyan. Nyan Teungku, nyan kupeugah bak droeneuh Teungku. Nyan singoh meunyoe khauri lôn beumaté han kundang jih. Ha, nyan keu akai ka iduek. Nyang meunyoe lagée nyan akai tapeulara pajan sapat ngon Nabi. Ka hana jiundang tanyoe, watée khauri tanyoe undang jih. Meu'ah, meu'ah, beuraya meu'ah. Bahasa gasa, ka pungo asée kab tanyoe, bék pungo tanyoe takab asée lom. Meunan nyang bahasa gasa. Meunyoe ka pungo asée kab tanyoe, bék tabeudôh tanyoe, tiak yue-yue asée lom. Ka gob hana jiundang tanyoe, beudôh tanyoe undang gob. Nyan lagak dah. Nyang keujeuet iji nyang pertama, meminta maaf mudah, tapi memberi maaf itu tidak mudah. Keujeuet tanyoe ureuëng inong, droeneuh mak salah ngon suami, minta maaf. Nyoe peuteun ide. Han. Beungoh uroe raya jareueng that ureuëng inong nyang mohon bak lakoe, "Neuridha keu lôn bang, neuridha keu lôn teungku," jareueng, cit jareueng. Nyoe na saboh-saboh. Jareueng. Nyang kadang geujak u meuseujid mantong hana geulakée idin bak lakoe, geujak aju. Lakoe mantong teungeut lam keuleumbu, peurumoh ka leupah meuseujid seumayang uroe raya. Jadi seumayang sunat lakée idin bak lakoe tan geuteupeue. Ibeudôh lakoe, "Ho mak, ho mak," ka leupah meuseujid. Nyang keujeuet tanyoe ureuëng inong, cit le salah deungon suami. Le salah. Itanyoe aneuëk le salah ngon mak, minta maaf, minta maaf. Iron mak pi peumeu'ah aneuëk. Iron lakoe peumeu'ah peurumoh. Iron pi peurumoh peumeu'ah lakoe. Kamoe lakoe na cit salah ngon peurumoh. Model puwoe biléh po tujoh seupôt. Kon dit-dit biléh na 6 kilo sigoe puwoe. Sigoe ngon azan mugreb trok biléh. Peurumoh luih biléh, jamok luih peurumoh. Tapi peurumoh tanpa mengenal lelah. Maka jih ureueng inong na gak beuet-beuet sigoe-goe teubalée. Geudeungoe surah Baba Abi bahwa eungkot sekecil jari dimaafkan. Geu-eu biléh 6 kilo hana geuluh lé. Geurah ju mandum geujroh ju. Geurueng geuboh lam tabak, geuboh sira, gaya-ya peuduek tu ragah. Lakoe lé seumayang maghrib jak pajoh bu. Biléh hana ka luah. 6 kilo luah keudroe. Gadoh ngon biléh, gadoh maghrib-maghrib. Meunyoe ék-ék nyoe dimaafkan. Keujeuet meunyoe ureueng inong na beuet jih meunan. Jadi lakoe ék-ék biléh teumé pajoh. Tapi tidak, ureueng inong teutap geuluh. Nyoe keuh nyoe neueu watée ka tabeuet, najis geubagi tiga. Ada mukhaffafah, ada mughalladzah, ada mutawassithah. Maka bangke eungkot dimaafkan. Seandai jih Allah hana geumaáh make eungkot, nyan ureueng inong le nyang meuninggai. Geupuwoe biléh lakoe 6 kilo payah sie sineuk-neuk. Bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abéh biléh meuninggai. Kok göt. Makanya nyoe keuh nyoe keuh belajar ilmu agama. Droen mak lakée meuáh bak lakoe. Lôn yakin lôn ureueng inong na lakée meuáh bak lakoe sithon sigoe. Nyan pih kon lakée, meudeh jok jaroe sigoe ngon jamé. Cok ju. Nyoe cok, cok, cok tan nyoe. Kiban lakée meuáh. Lakée meuáh jih meunyoe ureueng inong ngon lakoe lakée ridha. Ngon ureueng chik lakée ridha. Meunyoe lakée meuáh ngon sesama, meunyoe ngon ureueng chik lakée ridha. Karena ridha ureueng chik ridha Allah, murka ureueng chik murka Allah, murka suami murka Allah, ridha suami ridha Allah. Maka jih meunyoe ngon mak ridha neulakée, mak neuridha keu lôn, ayah neuridha keu lôn. Suami neuridha keu lôn beuh. Ya, mana? Jadi minta ridha gobnyan, nyak ridha Allah. Maka jih meunyoe ngon mak lakée ridha. Nyoe ustaz ustazah watée trok mak uroe-uroe Jumat gak kunjung bak posko, nyan inan phon salah. Oh Teungku, ya Allah mak, ngon soe neujak mak? Sidroe lôn aneuk. Ah, mamak duek ilée inoe gét, alhamdulillah. Ah, nyoe pat na mak mé eungkot neuk meutuwah, alhamdulillah. Nyoe eungkot lado, nyoe pat na udeueng, alhamdulillah. Nyoe pat na pisang hanyak ka pajoh lam bilék ngon-ngon keuh, alhamdulillah. Mak sehat, alhamdulillah sehat. Ayah sakét neuk. Nah, ka keuh bak duek-duek ngon mak inan. Nyoe neuk mak lakée idin beuh ka seupôt mak jak woe ilée, mak jak tagun bu ka adik jak beuet teumalam. Gét mak woe beugét-gét. Nah, beudôh lakée péng mak, na mudah rezeki neubi péng bacut. Geubeudôh mak geubuka dompet bakong geucok péng 30 ribée geujok. Nyoe pat na péng 30 ribée. Alhamdulillah. Cok péng 30 ribée pasoe lam kantong. Ha, teungoh duek-duek kheun lom, na tamah mak bacut teuk. Geukheun lé mak hana lé péng, hai nyang na pat na 30 ribée teuk. Mak bloe eungkot, mak bloe gulée, sarat mak woe inoe. Huku, ya Allah, sayang keudeh mak lôn, lé geujok péng keu lôn hana keudroe, meunyoe meunan mak cok pulang keudeh péng nyoe. Teuma kah lôn hana payah péng. Pakon hana payah péng, neumeurumpok ngon abi neulakée idin tawoe sigoe-sigoe yue keudeh. Mang keupeue kawoe, hai hana péng peue duek malam dayah. Geukheun lé mak meunyoe meunan kacok keu kah keudeh 60 kawoe yue lôn. Péng meurumpok ngon mak hana durhaka. Nyoe teukeujok péng, 30 péng. Neuduek droe ninoe. Neupike mangat that taduek inoe 30 péng, tajak bak kantin, kalau tabloe nyoe, tabloe jih ka abéh. Kira-kira hai ni ajoe beuet bèk neujok. Ma tutoe aneuk. Nyang meunyoe model nyan tutoe aneuk, aneuk seupah seupeueng kureueng malo, gét tamadeueng ma hai pakon. Kamoe, meunyoe reutak lôn jak beuet jameun, kalau reutak abi. Reutak lôn jameun mungkin ka dudoe. Até ayah geuintat pisang, geuintat boh ubi, geuintat eungkot, eungkot masen ngon tangen geuaweng, geuintat. Maka beliau geuusahakan geuintat kepada kamoe nyang na di dayah. Maka kamoe tidak melupakan jasa beliau. Mungkin nyoe keuh butir-butir nyang ka geukeubah lé ureueng chik kamoe kepada kamoe. Kamoe kan hana seunang jak sikula, seunang jak sikula. Tapi mungkin kadang dalam pemikiran kamoe bahwa teuingat kamoe jameun alah jak beuet mantong. Jak beuet mantong. Di kamoe jak beuet. Tapi alhamdulillah hana terasing that tapi. Ya, maka jih ustaz dan ustazah, meunyoe memang lam dayah kana sikula, ya alhamdulillah. Tapi jangan jadikan sikula nomor satu, pendidikan agama nomor satu. Bu beuleueng keu beujujur, donya pih beuna, akhirat tatuntot. Karena meuninggai tanyoe hana tujan. Karena watée trok lam kubu hana geutanyong teuh, wa ma fisikatuka, wa ma biologitika. Hana. Wa ma matematika, tidak. Yang geutanyong lam kubu, "Man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma imamuka, wa ma kiblatuka." Lapan boh pertanyaan. Hana roh matematik dalam. Maka keupeue cit tameurunoe matematik nyoe, meunyoe tatu'oh cara bagi faraid. Keupeue cit tameurunoe bahasa Inggris, teukeudi leupah umrah, eunteuk tatu'oh eunteuk bayer pot, ibarat. Keupeue tameurunoe bahasa Arab, teukeudi eunteuk ipeutaba trok Meukah, eunteuk meutu'oh peugah haba ngon awak Meukah siat. Ya. Jadi penting belajar, belajar. Tameurunoe ileumé fisika keupeue, supaya watée peugah gob seuuem that nanggroe jinoe karena lapisan ozon sudah menipis, tanyoe paham lam ilmu agama bukan tipis lapisan ozon, tapi Allah ka geupeuseuuem. Nah, watée peugah gob bahwa na ureuëng ka leupah ék u langét, dalam ilmu agama han leupah kecuali Nabi Muhammad dan ureuëng-ureuëng nyang ka geuridha lé Allah untuk beurangkat. Karena di antara langét ke langét na saboh langét nyang seuuem, soe nyang lewat lileh, han leupah. Man pakon Nabi Muhammad lewat? Karena Nabi nur cahaya, bertemu dengan cahaya kalah laén. Maka tanyoe ilmu agama hana tadalami, maka belajar ilmu fisika, belajar ilmu kimia. Maka jih guru-guru yang guru fisika, guru kimia, belajarlah tauhid dengan mendalam supaya teudebi pelajaran keu aneuk miet na garéh bak ujong. Meuntée anak-anak, tahukah kalian ini kenapa panas sekali hari ini? Enggak, Bu, ini lapisan ozon sudah menipis akibat ada rumah-rumah kaca, akibat ada pabrik-pabrik asapnya, banyak asap, maka menipis lapisan ozon, maka kita rasakan sangat panas. Abéh geujelaskan mandum bak ujong neuk, tapi semua ini neuk kehendak Allah. Itu garisnya di bawah. Karena hana ilmu tauhid, ya lancang aju, lempang. Berarti sama dengan, padahai barang yang mungkin hana ibi bekas. Nah, tajam sikin, kon buet sikin peuputoh, karena peuputoh lé Allah. Seuuem apui, tapi nyang peumasak kon buet apui, buet Allah. Tapi baru masak bu peuteupeh apui ngon kanot. Bèk teuk cok breueh boh layong ma, hana pudeb-pudeb. Hana peutah-peutah wati teuh nyang peujah hana kapeutah, meunyoe masak-masak, preh uak breueh. Maka jih ileumèe tauhid juga peureulèe jih tabelajar. Ya, makanya teungoh lôn peugah tanyoe, jadi minta maaf mudah, memaafkan tidak mudah. Ureueng nyang gèt akai peumeu'ah keusalahan ureueng laén. Nyang keudua, gob meuputôh-putôh tanyoe meusambông-sambông. Nyang keutiga, gob meukrit-krit tanyoe meubi-bi. Nyan ubat gèt akai. Nyan ubat gèt akai. Meunyoe akai ka lagak, insya Allah akan bersama Rasulullah. Karena Nabi yang khalqa wa khuluqa, ureueng nyang lagak luwa dalam. Maka jih leubeh tadalami akhlak ilèe. Ulama, ulama. Na sidroe ulama geumeurunoe akhlak 20 thon, geumeurunoe ileumèe 10 thon. Geumeurunoe akhlak 20 thon. Geumeurunoe ileumèe 10 thon. Leubeh le teuh geumeurunoe. Leubeh le akhlak. Kenapa kon? Ureueng meunyoe hana akhlak, ileumèe gadôh. Ileumèe hilang. Ureueng hana akhlak, ileumèe gadôh. Tapi ureueng nyang na akhlak bertambah ilmunya. Bertambah. Maka jih meunyoe tanyoe santri-santri lam dayah, nyoe mak-mak juga santri, ayah juga santri. Nah, teuma nyoe ka jeuet keu santri mi. Sabab ka jeuet keu mi. Jadi meunyoe mak jak bak beuet sigoe Jumat sigoe, nyang ka jeuet nyan. Meunyoe neutem jak sigoe Jumat meupeuet goe ka leubeh gèt lom. Minimal sigoe Jumat beuna sigoe lah. Nah, meunyoe mak jak mondok, ayah jak mondok, hana mungkin lé. Nah, teukeudi meuseubiet-biet tamondok, tajak keudéh u Samalanga, meuseu tamondok bak Mudi. Geutanyong lé abu. Geupike lé abu tasaweue aneuk miet. Kheun lé abu, "Kiban aneuk miet?" "Jak mondok lom, Abu." "Oh, jak mondok. Oh, teulat that ko?" "Teulat jaga, Abu." "Oh. Umu padum?" "63." Umu galeb kabeh. Nyan mungken abu ka lé bilék geupeugah keureunda. Hai peue tapeugah bilék ka umu galeb ka trok. Ka deungoe tapreh-preh teuh. Nyang keujeuet meunyoe model teubiet dari rumoh sôk silop model sipak-sipak ilée gohlom tamong laki nyan hana treb lé. Karena teubiet dari rumoh sôk silop kiri-kiri ilée gohlom tamong laki. Nyang balek-balek ilée empeuek goe baru ilok laki. Nyan hana treb lé. Watée tabatok glah tarudah glok nyan hana treb lé. Makanya tanyoe nyang bersiap-siap untuk jak woe bak Allah. Maka jih mak walaupun hana mondok, mak jak beuet sigoe Jumat sigoe ka jeuet, ayah sigoe Jumat sigoe ka jeuet. Ya, pokok jih hana meugruk-gruk nam grek-grek, hana le muphom nam dua grek. Ya, meunan. Meunan meunyoe ka tanyoe nyang ka duek-duek lam dayah nyoe istiqamah. Adak neuwoe gampông peubuet. Kon teungku lôn woe gampông lom mé HP siat. Main HP kon siat meunyoe teumé mé HP. Pane siat teumé mé HP. Makanya meunyoe jinoe, mungkin meunyoe reutak-reutak abi beuet jameun hana HP. Meunyoe reutak jinoe, na beuet nyoe, tanyoe. Meunyoe lagée iéleumé kheun sang han trok lé. Peue kheun iéleumé? Nyoe iéleumé kheun. Kah yakin ka mita lôn 100%, lôn jak bak kah 50. Kah yakin ka mita lôn 50%, kujak bak kah 25. Kah yakin ka mita lôn 25%, kujak bak kah 12,5. Kah yakin ka mita lôn 12,5%, lôn jak bak kah 6. Kah yakin ka mita lôn 6%, kujak bak kah 3. Kah ka yakin ka mita lôn 3%, kujak bak kah 1,5. Kah hana yakin ka mita lôn, hana kujak bak kah. Dum yakin tamita iéleumé, hai jak mandum, siteungoh jak. Siteungoh jak. Nyang karab sama lagée mak sakét, ka iculok impuh lam jaroe, nafah ka ék-ék treun, ureuëng ka geupeutalkin, neumeusuek sikrek. Nyoe ubena hareuta lôn, lôn wakaf keu meuseujid. Nyan hai jak lé mandum. Pakon ureuëng karab maté. Ureuëng karab maté hai jak lé mandum. Nyang ijak mandum teungoh seuhat lagée nyoe. Tapi meunyoe karab maté hai jak lé mandum. Meunan cit bunoe iéleumé. Yakin tamita 100%, nyang jak bak tanyoe 50. 100% yakin, taék beuet sopan santun, taduek ateueh balée, ban taduek bismillahirrahmanirrahim, tabaca Rabbi zidni ilman, Rabbi syrah li sadri, tabaca doa-doa, tabersalawat, tapeuduek kitab deungon tinggi, tabaca kitab deungon tafakur, tamulang, tamulang, mulang, yakin tamita iéleumé, tapi iéleumé ijak bak tanyoe 50%, nyang 100 hai jak. Apalagi meuyakin tan cit mijak han. Nyoe iéleumé. Makanya ilmu tatuléh ilmu. Peunoh boh huruf. Hah? Nyoe lôn tuléh hana papeuen. Ilmu. Tiga. In, lam, mim. Ilmu. Peue makna ilmu? In, inayatullah. Lam, lutfillah. Mim, mahabbatullah. In, inayatullah. Lam, lutfillah. Mim, mahabbatullah. Tiga. Peue makna inayatullah? Soe nyang tem jak beuet, soe nyang tem mita iéleumé, geubantu geutulông lé Allah. Geubantu geutulông lé Allah. Soe nyang tem jak beuet, soe nyang tem mita iéleumé, geubantu geutulông lé Allah. Asyik ureuëng nyang yakin-yakin jak mita iéleumé agama, neu-eu lé mantong nyang deuh-deuh. Neu-eu lé ulama-ulama. Na siat-siat ka lé u Meukah, ka lé u Madinah, jak umrah. Buet seumeubeuet. Seumeubeuet meuratéb, seumeubeuet meuratéb, seumeubeuet meuratéb, khaluk suluk uroe. Bolak-balek umrah. Geutanyoe tabalek-balek lam blang, ék lam sa na leupah. Kareuna tanyoe hana yakin teuh ilmu. Cit meunyoe yakin keu ilmu. Ilmu. Ain, inayatullah. Soe nyang tem jak beuet, soe nyang tem mita iéleumé geubantu geutulông lé Allah. Hai Teungku, ka lheueh kumita iéleumé Teungku, tapi lagée nyoe sabe ka udeb. Ha, keujeuet tanyoe na dua makam. Na makam tajrid, na makam asbab. Makam tajrid tanpa berusaha dum péng. Makam asbab peugét usaha baru na péng. Makam tajrid preh Allah peuék bacut-bacut. Watée ubeuet neubeuet, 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 nyan ék bacut teuk ka neukhalut, ék bacut teuk ka neusulok, neumeuratéb, neumeuzikir, neuék, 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 neuseumeubeuet, neubeuet, neuseumeubeuet, seumeubeuet, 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 ék bacut-bacut, ék paih bak makam tajrid. Watée ka trok bak makam tajrid, duek bak sagoe balée, uroe-uroe raya trok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abu sehat?" "Alhamdulillah sehat." "Nyoe Abu lôn, Abu, baru lôn woe di Malaysia, Abu. Nyoe lôn tinggai di Johor, Abu." "Oh, alhamdulillah. Abu, nyoe lôn neuk balek keudeh, Abu meudoa na usaha lôn bacut ideh na lôn buka keudè meulhèe boh pintoe. Abu doa mudah-mudahan beubeureukat raseuki beutrok jakeuet." "Gét, insya Allah. Nyoe Abu lôn lakèe idin lhèe boh, nyoe pat na bacut Abu, bacut Abu." Ipeuduek ju amplop ék noe Dubai. "Abu meudoa keu lôn gét, nyoe Abu meukarab bacut ka na tiket pesawat ka lôn bloe, harus jak malam nyoe Abu." "Gét, seulamat aneuk." Peuduek amplop. Leupah woe jih pleuh amplop, lam amplop 20 juta. 20 juta. Nyoe ipeugah Abu bacut hana laén, hana laén ipeugah. Maka wajar watée pakon umrah bolak-balik nyang model-model awak peuduek péng yub tika. Pakon ipeuduek péng? Karena ka trok bak makam tajrid. Makam tajrid tanpa berusaha dum péng. Tapi meunyoe gohlom geupeuék lé Allah, bék ék keudroe. Bék teungoh duek di rumoh, peue jeuet hana jak lé u blang, tajrid. Oh kon. Iji han jeuet peuék, preh geupeuék lé Allah lé. Geupeuék lé Allah bacut, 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 plak iduek bak makam tajrid. Nyang ka hana lé nyan.